Jaa, tere, siin Mänguvõrgustik. Ja täna vist teeme väikse gameplay. Võibolla. Et siis hakkame siin kohe niimoodi raiuma neid. Puid siin ilusti lambad kolemas, näete. Teevad niukest ilusat häält. Tänane plaan on algul mingi maja ehitada, võibolla Google Mapsa. Ja me alustasime uuesti, et teised mapid ja järgid on kadunud. Vist. Muidu meil Markusega oli tehtud suht suur maja ja palju asju kogutud. Ai, ai, keegi laseb. Aa, seal. Ära püüagi mitte tappa. Siin kondi. Hakkame siis farmi ehitama ja... Ma ei tea, Markus, teeme siis puu otsa. Mitte puu otsa. Mäe otsa. Mäe otsa. Et pole väga ammu videosi teinud. Tegelikult meil on veel videosi, mis on Markuse käes, mis ei ole... Vist on renderdatud ka, aga ei ole üles laetud. Ei ole veel renderdatud. Tänne viitsi vaadata, miks 100 aastat renderdad. Meil on suht aeglased arvutid, et ei renderd ära nii kiirelt. No kunagi saab valmis. Ja, ja siis on... Koolis on nii palju tegemist, aga praegu tuli nagu... Natukene vaba aega, et siis saab teha. Ma loodan ühte asja. Oleks vist pidanud teisele kõva kettele filmima ka. Mu mälu täis isaks. Antegi ma ei usu, et mälu täis saab. Okei, palju sul puitu juba on? Mul on 21 ja 30. Mis puidust üldse maja ehitama hakkama? Ja millise mäe otsa? No ja, see on siis esimene episood uuest maailmast. Uuest generatsioonist. Siis... See on uue generatsiooni see Minecraft, et vaadake puud liiguvad ja touch back'is. Lööd neid, tuleb ainult lehti. No süüa võiks olla. No süüa siin pole, et ainult zombi lihasub. No, mul mingi ämdliku silmamuna. Jah, ma räägin ainult neid zombi asja saab süüa. Ja tõmmake ja ka see Nintendo tele. See läheb tööle küll. Niimoodi mängi. See võtab kõigest 1 megabait. Videokaarti tahab ka mingi 16 megabait. Intel oma. Kahju, et õte iPad järjel õppis, muidu oleks Minecrafti iPadi peal ka saanud teha. Ma olen niimoodi, et saan filmida. Ja jälle FPS vahepeal kõigub. See peabki kõikuma. Ma ei saa aru miks. See peabki. Ei saa ühe kõha peal ainult seista. Võiks. 100 FPS peal seista. Nagu CS-is. Või? Aga see ei seisa kogu aeg seal. CS-is või? Kogu aeg 99-100. No aga ta kõigub ikkagi ühe FPS-i kaudu. No, siin võiks ka nii ainult. Aga palju mul FPS praegu on? Mul on praegu 164-143. Kui ma ei filmi, siis mul on ka niimoodi, aga praegu mul mingi 52-53 ja niimoodi. Kui ma filmin. Puit on nii palju kogutud juba. Vaadake, mis mul juba on käes. Vaadake. Aeron labides või? Jah. Saab igast asja lõhkuda. Ma kogun... Oh, siga! Ma leidsin seda. Jee. Saab süüa.
kogun seemneid ka ja villa. Ma ei tea, teeme villast, teeme põranda või? Mis see? Siis ma saan villa värvida. Kuule! Hakka seda liiva koguma, hakka neid. Ma kogun roosega. Saab värvima hakata. Kus oled üldse? Mõeled jäävad ikka ilusti peale või? Muidugi. Peki meil on veel sigu vaja sellepärast, et ma suure muidu ära. Oh, siin on lilli vähemalt. Ja mul on mõnus, kui koer sinu peal magab. Jalgadel läheb kohe soe. Houdub su mune. Ei, ta ei ole siin keskel mööda. Lais koer. Jaa, lais mingi terv päev ainult ammustab siin. Ma joosta ei viitsi. Ma joosta ei viitsi. Ammustada küll viitsib. Ammud sügelad. Oota, kus sa oled? Kus sa oled? Ma leidsin kõrvitse. Kura, et nüüd ma olen kadunud. Oota, ei ole tegelikult. Kohe ma näen sind. Aha, ma näen sind, vaata, ma olen siin. Kui sa näed nii kaugel? Ma näen, muidugi näen. Mingi klotsid otsas oled. Võitu, mul on praegu 10 tšangi peal ja ma näen. Mul on 5 tšangi peal. Mis sa oled inimesed? Oi, vesi tuli sisse. Ja püüame siis mingi lahed maja ehitada, et... Joo, nagu alati. Ma ei mäleta, kus sa olid nüüd. Kuskil seal mäe otsas just. Jaa, et ma tulen ka... Ai, pekki! Ma söön selle ühe sealiha ära, mis mul on siin. Ah, kolm on, aga jah. Söön need kolm sealiha ära. Miks? Sest mul on kõht täiega tõi. Mul täis. Kuidas? Ma ei tea, mul üks pulk ainult läinud. Ma ei tea, otsime nüüd koha, kus ehitada. Ma arvan, et puitu on suht palju praegu. Mul on räägelt puitu. Mul ka. Oota, ehitus kogu meel. Äkki jääb puudu. Kus sa oled? Oota kõrge. Teeme Google mäe otsa siis, jah? Oota. Voodid saame ilusti. Kõra, kus sa oled? Ma ei tea. Oota kõrge vähem. Ma lähen sinna mäe otsa korra. Siis võibolla näed mind. Anna, ma näen su crafting table'it. Võtetud. Ma võtan selle ära. Mida sa metsa sees või? Jõgi. Tule välja korra. Võta. Tule ei tea, kus metsa sees sa oledki. Sa oled kuskil mäe otsas, on ju? Ei, ma olen siin... Oh, tule kähk välja. Noh. Tõh? Noh, näed, seal! Vaad tagasi, tule tagasi korra. Näe, vaad, näed. Näeb mind või? Oota. Aa, näe. Nüüd seal. Ta ei tule kähku siia poole. Oh, kuule. Päike loojub vist või? Ma räägin. Üks hakkab minema. Zombid väljas kohe. Tavai, kuhu me teeme maja? Ma ei tea. Või lähme maa alla. Magame öö ära. Ei, oota. Lähme korra maa alla. Oota, võta neid lambaid kähku. Mul on villa. Palju? 14.
Aa, davai, siis lähme. Davai, lähme siit. Oh, täpselt koobas ka. Tule sisse. Davai, crafting table on siin. Kõrvalt ma panen ühe puu ette. Anna villa kähku. Oota. No viske siis. Ma viskasin. Vä? See ei saanud või? Ah, see on küll. Ma ei tea, sa magad seal tagapool või? Magan siin ees siis. Rutu, rutu, rutu! Ei ta magama nüüd. Ah, väga hea. Võta voodi kaasa ikka. Võta crafting table kaasa. Oota. Ai! See võtsin mu voodi ära. Võtsin või? Ära suva. Ma viskasin tagasi. Said kätte või? Ah, ma võtsin ära. No, vahetele. Okei. Otsime mäe siis. Tulad või? Miks seisma jäid? Kus sa oled? Siin. Üleval. Tavai, otsime mäe siis. Sa näed vähe kaugemale, nii et vaata mingit mägesid otsast. Siin ei ole üldse mägesid. Ainult see ongi kõige suurem. Lähme sinna. Lähme innes. Oleks lääger biomes pidanud panna. See on ikka mäed. Pekki, mul on kõht täiega tühi. Me peame muu ruttu siis farmid hakkama tegema. Noh. Hakkame siia tegema. Oota, võime sinna mäe otsa. Kus sa jäid nüüd? Ma püüan siis täna ära renderdada kohe. Kui valmis saa. Nüüd siia me teemegi. Tavai, kas siia pole alla või? See on nii väike tegelikult. Aga vahetel. Siia teeb mingi osa lihtsalt. Palju juba see video on käinud? Ma ei tea. Mingi paar minutit kindlasti. 10 võibolla. Lõpetame siis 10, 15, 10 või? Ma ei tea jah. Jah, me lõpetame. Võtame selle koore käsitere. Kui täna saab selle episoodi tehtud siis ja üles laetud, siis võibolla saab veel laad teha, kas täna või homme. Teeks killing floori ka või? Täna või? Ma ei tea, vaatab. Ma alguses proovin renderdada, kui hakkab kiiresti renderdama, siis teeme killing floori ka. Kui mitte, siis ma pean õhtu poole renderdama panema, siis teeme ikka killing floori. Aga siis me peame seda vannat versiooni tegema. Ise püst ei saa lisada kõdagi. Ma ei tea. Muud ei ole käinud, relvad ongi vanad. Toh ei pea aegu suht korras siit. Te hakkame ehitama siia. Kuule, teeks vundamendi, teeks kivist või? Ma lähen korra meits kivi. Ma lähen siit korra kivi.
Vundamendikivist, kuidas see võimalik on? Vundament on see alus. Vundament on see, milleks teesi. Kus mina tean? Vaid ole, ma ei ole mingi ehitaja. Okei. Okay. Aga teeme selle alusplatsi, teeme siis kivist aine. Ma teeme siia rõdu ka siis või? Tavai. Ja siis teeme... Kas teeme niimoodi, et saab maa alla ka minna aine niimoodi, et maa all on farmid ja need? Kõdegi niimoodi. Aga kuulad või? Tusia. Nüüd on 64 kivi. Kudad raisk. Kohu sa tuled nüüd siia minu selja taha? Kuule, mis tegid? Me pidime kivist aluse tegema. Võtan ära ka. Tere. Kuidas? Kummale poole me rõdu ja kummale poole alu sinna alla teeme, kuidas läheb. Ai, Pekk, mul on kõht jälle tüü. Mul spideri muna ära. Ai, ma suren. Pekki, ma pean kuskilt seal leidma. Kuule, see map on ainult lambaid täis. Mulla võtad kõrre või? Okei. Okay. See päev on lau. Läheks tühjaks. Mustu. Hästi ta vaatab. Vaatab, kuidas sa mängid. See on põdegi magada seal. Ma loodan, et hääled üldse peale jäävad. Ma jäävad ikka. Ja mida sa õrub mu vaadis? Kes see? See koer. Aa jah, mine sinna ka jah. Ei sinna jah. No nii jah. Meil on vist päts tühi. Nüüd on tasaseks. Oh, siit saab isegi hüppata. Teeme kaugus jõpet, 3-2-1 jää. No vaad seda. No. Süüa jää. Ma räägin, meil on süüa või? Kus peaks esimese asjana söögi farmi tegema vist?
Vaata, mis versioonis me peale hakkasime seda mängima? Ah? Mis versioonist me alustasime? Minecraft üldse. Ma mõtlen seda Freed. Seda. Seda Minecrafti. Jaa, et 1.0.0 vist. Siis kui see üldse välja tuli suht. Oh, jaa, 1.0.0 jah. Suht siis kui välja tuli, siis alustasime. Kõiges see oli üldse Minecraft.net. Mis see oli? Seda mängisime ka. Seal me tegime neid ju. Lava survival jutte. Kuigi seal ei saanud surma nii kui nii. Ai, ma olin surma. Said vä? Ei peaaegu. Jaa, ma ei tea, hakkame lõpetama siis. Jah. Et siis... järgmine episood tuleb millalgi ja... ma ei tea, pange like ja... seirige ikka ja... kui pole veel subscribe nud, siis võite subscribe ka panna, kui ei meeldis. Kui ei meeldinud, siis võite dislike ka panna ja öelda, mis teile ei meeldinud. Okei, head aega, see oli siis mänguvõrgustik täna. Jah, subscribe.